Guys, welcome back to my channel. Hinkhe tini hinkhe ang ani para o thangwi tongo ta, ani nogo. Hinkhe I'm super excited. Hinkhe because miya horni simi, miya sarigo ani babu call khaimani ano. Eko ani babu miya bo bini koni nogo phaio ta. Hinkhe amono aswk dini pore, khe khatangma hai bo wngkha hinkhe ba ani babu suti phaimani, hinkhe amono tini hinkhe chwng thangwi tonglaio chwng tinjona. Hinkhe ang thuisi manliya horo nogo thangna muchungmani, nogo bo thangya baluk sukha, like, 4 month rok kakhwna je char, je 1 month phuru chwng yang para phaimani, hinkhe ani nogo to thangjakliya hinkhe ba kisa tabuk hinkhe thana muchung sukha hinkhe muktwi makrwi thangliya ang nogo thana muchungmani tini horo thuphuru. Hinkhe chwng tabuk hinkhe thanglainai, thangwi tongo hinkhe nongno phunukgwno chini nok rok. Tabuk hinkhe gari kakha thangna bagwi nogo, hinkhe eko chini yangni lama rok, omo hinkhe Takarjala to Agartala road, hinkhe chwng yang Gabordi twi khe thangsinai, yang Khumulwng twi khe, ayang twi khe shortcut bwla mani bagwi thangsinai yang, 1.5 hour rok nangna chini yang para sogwinani bagwi. Juta kajak, juta, thok kajak juta rok, juta rok naithok kajak tebo. No. Nosto wngjak. Chwng tabuk nana thaguni para thangwi tonglaio na papa. Naigidi, naigidi, juta rok kajak bo. Athok khe bini juta rok kajak. Mayo. Tamo, naidi, naidi, athok khe, athok khe kana, athok chuka tana. Na papa. Ma. Na. Nana para thangwi tonglaio. Na papa. Are you excited? Nini dadai phaijak nogo, nini dai phaijak. Nini dai tamo tongkha. Yango phalna bwlasa. Yango tongo sa. Papli. Bazar, Gabordi bazar sokphaikha chwng tabuk, Gabordi o. Chwng tabuk Gabordi bazar o ta na papa. Gabordi bazar o sokphaikha ta. Tamo nai tong. Tamo nai tong. Tamo nai tong. Kuplung, kuplung, kuplung. Papling, papling. Tabuk hinkhe chwng nokni nokhorlaikha, gari rok kalaikha, hinkhe thangwi tonglaikha ta takhai. Gabordi o hinkhe bini papa hinkhe kisa manwi rok chana bagwi paina hinwi thango hinkhe swngjak. So guys, tabuk hinkhe ang nogo sokphaikha para o. Bini nana nasik naisikha. Tamsa, ajulang ang siniya da. Ajulang dula, ang siniya da. Tamo. Gari, gari, papa. Gari, gari. Gari koto koto chena chena gari phaikha. Tamo? Koto koto gari chena chena. Om bor sokphaikha, naisikha te. Na. Bor sokphaikha, ni naisikha te. Chamung. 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 Muniya buya, muniya buyang tong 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 bo. Hakhe da thunai ke. Hakhe bokhorok rwdi phano. Na. Phone naisik jak do. Kising, kising, king. Kising, kising, king. Siniliya da, siniliya da nini nana no. Ui, tam khukri put khaja. Ar kintu o tamin tini simi muba hai. Put, put ngai. Tabuk khe nogo sokpaikha chwng. Chwng sokpaikha, chwng sokpaikha, guys. Iko. Chini banda thanda ko hadi. Ike papa. Bor sokpaikha. Ha? Sabo bai bamjak tong, sabo bai bamjak tong. Nwng sabo bai bamjak tong. Nwng sabo bai bamjak tong. Ha? Mwnwi tongo. Mwnwi ya tong, mwnwi. Berai, berai se khaina mung tong hwno bo. Tini hwnkhe sal tong sini no borok mamwi rok songwi tonkha. Ama hwnkhe chwraino bamwi tongma bagwi ano kisa mui naigra di hinwi tongkha ta, da khamno hinwi hwnkhe ang yang nai tongphaimani mamwi rok bahai hinwi. Iko khum khe sinaronto hai kaimani, o yang rok hwnkhe maisingo je khum kaimani sotro bongol rok, tam tam jino rok, dalia rok, aborok jotono thwi thangbaikha hwnkhe khum tobo sudu jabra mangsa asai tongbai sio. Iko yang rok bo tongo, khe oro pudina kaijak. Chamo, chamo, phone nukha khe le, pura mokol chwngwi thang mokol. Sekjak no. Nwng boro phai? Nwng boro phai, papa? Boro phai? Swkang nung nale bo asai mene. Sam nogo nukya ui se. Bisram no se thaio na swkang. Bisram ni borok sing thaiya. Tabuk se sam nogo thango. Na. Aske mwlang mwlang naisika. Nana khe beng thangsa. Toto phaikha toto. Bwsai de tong? Bwsai de tong? Oh, bwsai de tong? Bwsai de ke? Da, da. Chosma swtang wngjak tongna pura. Baba. Ano masi sugo. Ei, jai ba. Tai chosma gwnang ko ba. Ode. Puisa kwtal nukha bini nasi bo. Musu no mwnwi liya da na. Sini yang ta na, sra sra ma ta pen. Nasi mo bo. Ta ta mwnwi liya. Nada nada barang ni mo. Nada barang da. Ai, masa khaijak, khaijak no khaijak na. Bene da. Naiphidi simi da. Ning kwtwi phaio ni. Aiya. Kaka phuna. Kaka. Kamiya na. Kak sirai jang si bido. Borok kaham ni bido. Mwsani thuya na tei bisi. Ai bokhorok. Sika nai sika. A mokol nugo kap kap liya ta. Ma bon kep wngphiya. Lori o. Aske kuti o. Ta lila siniya bo lila tong phi kha ta bo. Na. Siniya rok phuru phuru tong do. Tamo? Hui. Phung kaham jotono no, tini hinkhe next day, hinkhe ang miya vlog continue khai maliya, hor bo wngkha hinkhe ba, hinkhe tabuk hinkhe, tabuk ang taisingo bachakha, hinkhe tabuk hinkhe chwrai bai hinkhe ama hinkhe ang kisa mui naigadi hinwi sawi bo tabuk tok songwi tongo, tok bahan. Hinkhe eko mui rok chakung rok bai songnai ta, desi tok no chakung rok bai songnai. Karai sitrang nugwi. Takhe chakung rok bai rwkha ta. Ang chwrai hinkhe bini nana bai do phone naimani, phone tangna mang nai tongsi. Aswk no nangjakha bono. Hinkhe mwkhang rok sui test tongkhe mai chasinai ang. Aswk din pore ang nogo phaimani kisa tamni hai, mane aram nangya hai da hinai tamni hai wngkha feel. Because bwkha bisingo khe to tongthokgwi tongo nogo niji nogo phaima ba. Haiphano tamni hai mane kaisa tamni hai wngkha first day ba. Haiphano tini no chwng thang painai because khwna hinkhe no ani babu thang painai ta bini Goa. Hinkhe aboni bagwi hinkhe bobo khwna thanani hinkhe chwngbo khwna thanani hinkhe kharo pura wngnai aboni bagwi tini thang paisinai. Hinkhe bo to rest ni bagwi se chuti phaima bwla. Chuti kolok khe naya aboni bagwi ta. Hinkhe O androso hinkhe babu kaimani bo tabukno first ma chanai, tamni hinkhe bo nogo kwrwi mamang kwrwi mamang hinkhe omono last paithakni androso omo bo ma chasinai ta. Hinkhe eko bo tak tok rok sei tongo. Bo khum rok kaina rok hinkhe belai kheno interested wngjago. Tang khaisa tabuk. Kom dusra sra. Nok, nok thai rok bolong khai tongbaikha. Omo bai phaiwi ang Silchar ni phaiwi nai nai phima ma nogo tongmani moto. Kuno nuhurjakya thampui bo aswk kwbang. Ani ang swkbo phaina ani khwnao. Aboni bagwi ang prepare najak. Tei bolong rok je tongmani abo gana gini joto sogwi hogwi da bo buphang dai nahakha. Abo bai khe tabuk bolong hogwi tongo je motamuti mokolo kwlaimani abo jotono hogwi tongo. Tei o kwbangma tongo, tok rok bo kwmai tongo, toksa bwsa rok. Aming bolong phaio, bolong bangmani bagwi. Tamo hwnwi sanai, ang to nogo tongjakya. So, I am very excited today. My taking. Ang tamni no ajkalo aswk pogo mui boksajak do. Ang se bwtwi khe to mane, hor khe to kom khe kwlang khe gas kom khe kwlang khe ta. Hai phano se pogwi berai tongwi ang nokhla digi. Tamni no aswk pok kha ang. Ani muiyo twi ri rwkha tabuk. Oi. Waisa phuru bo bathroom o twi saro kabui se ang pogwi off khaijakya wngwi tongo, ulo khe sabjino off khai rwkha saimanliya. Eko. No nainani phaikha tw. Eko papa, Abraham no naidi dada no. dada. Bini bwskango se haja Abraham. Bwskang kisa hade. Koyang tei. Cheklik di, iko nukha. Oh, rom tiruya. Dada chikon haje. Ebo khe da bolop. Ebo khe da khi choroi. Da khi choroi si ni bono khai. Ko polop khai polop. Nana bai babu hinkhe chakhumura bosok sailai tonglai ta hinkhe komo khe ano thaichuk rai charwna nai tong babu. Chana rok si somoi kwrwi hai wng tongo. Twi mani omo kwtwi si. Baba am khaijak tongkha sabo bai. Sabo bai bam bam khaijak tongkha. Bwkhanai si, bwkhanai si laha mwkhang. Chamo. Chamo. Tini hinkhe Sunday bwla hinkhe Jirania bazar hinkhe khe ani babu kisa nokni furniture rok baksa paina hinwi phaimani hinkhe chwngbo logi rwthar phaikha ta nogo tongna selero hinkhe ba hinkhe kisa gwi nai tongmani iko o dressing table pura kath hai wng tongtwi yang plywood se kath design khe khlaijak phone o hinkhe. Aswk naithok khe nugo, but real o khe sitra. Yang rogo hinkhe bed rok. O kaisa bed amo khe naithoka. Baksa hinkhe aswk naithok kwrwi sitra sitra mangno. Amo se chwng je bed paimani amo se manwi. Bukhurok tamo phunuk? Bukhurok. Bukhurok tamo phunuk? Watwi o, watwi, watwi phai tongkha tei. Khwtwi da haikhe pherang pherang phunuk. Khwtwi rok bo phunuk to. Watwi o, om bini PS ta ri pai rw phaimani chumui tongo na. Bini PS ta pai phuru bwrwi rok hai. Hinkhe tini hinkhe day two, hinkhe tini chwng thangsinai nogo, hinkhe it's really feeling so sad. Hinkhe guys, tabuk hinkhe ang ready rok wng paikha, hinkhe chwng tabuk Agartala thana hwn tongmani watwi se wai tongo mar khe. Aswk khe watwi wakha tini, tamni no o koyek din aswk khe watwi wamani bagwi tamo khe thanai kha hinwi wanai tongo. Hinkhe Agartala thangwi ayang chwng para lai thangsinai ta. Ayang Christmas tree, chwng Christmas tree se khulukbaikha. Khe khuluknai kwrwi nogo borok kwrwini bagwi. Hinkhe chwng teisa tongkha khe watwi o teisa sekar khe thangsinai ta. Hinkhe ani amasong to ready wngbaikha, chwng jotono hinkhe amasong khe Agartala jora bini bosongo ri pai rohorsinai, manwi rok pai rohornai ta je nangmani. Hinkhe chwng hinkhe ayang para lai thangsinai ta. Borok ba nijini nok tongphano nok khulukya kwrwi ma thango, amoni bagwi kwpal hamya no kwlai ba nogo tongna muchung phano ma tongya, hinkhe amoni bagwi chwla rok bo chao nogo tongwi mano, bwrwi rok chao tongwi mano, but bo teisa ani logi ni tong saichung tong khe ba, hinkhe ayang ma tongsinai bini, hinkhe kok kwrwi. O watwi se tamo thangya. Watwi thaka khe thangsinai ta chwng. Tamo hai mane kok rok se sana rwngya wng tong chwng. Tamo hai ta. Hinkhe ang tabuk kunda se khama ma hai siniya. Aro waisa, aro waisa, aro waisa tongma bagwi. Hinkhe amoni bagwi. Hinkhe tei. Ani ayang nok Mandai o hinkhe chwng aige tongma jaga sini nogo. Aro khe thangsi manliya ani juta rok je ko manwi tongmani amo nahana hinwi tei tongmani ta, hwnkhe watwi ni bagwi thangsi manliya. Hwnwi nungjakkha. A thangliya. Ri sikan phaikhe hwnkhe berainani toka tabo. Ew, ew. Basar dipo. Ang gwnang se, ang gwnang. O watwi sek sego se bo beraina hwn tongo. Phataro ma twlangkha ta bono. Tabuk hwnkhe mairok chabaikha, kubaikha hwnkhe ba nogo ma thangsinai para o tei kunu khaina kwrwikha. Hwnkhe Agartala hapna hwnwi tongma bo twsma hapliya watwi mang watwi mang hwnkhe nogo no thangsinai twi rok bo tor tong khna aro hwnkhe twi rok pungjak hwnkhe ba chwrai rok bai khe twi tongo mano ba hwnkhe town o bo hapsi manglak hwnkhe aboni bagwi tabuk hwnkhe chwng direct nogo thangsinai yang Khumulwng twi khe da thangjakno saimaya kho. Sinai ta. Thangsinai do. Tabuk thangkha le, tai buphuru jin ma phaisino. Saimaya kho. Nokhla bo twi wngkha suka, twi bathak suka. Tai buphuru jin ma phaisino. Sati sata kwrwi. No para pogwi phaikha. Thangkha do. Ui. Watwi thangliya hwnkhe, ang nukhe hwnkhe. Pablo! Pablo! Thangkha nana. Bo. Tabuk khe chwng nogo thangwi tonglaikha ta. Nogo thangwi tonglaikha na papa. Kogo nini nana song, nini dai song, khatangjak tongkha na to nono na. Tam kong khe? Tam kong khe? Yak chawi da kongwi tong. Om bo jaga sadi, bo lama norok sini khe comment khai sadi. Iko lama norok saimana yang ni borok rok hwnkha khe naigena saida man sadi. Chwrai bwsano hwnkhe logi twinyani phano kisa easy no bo hwnkhe onyo chwrai rok hai wngya bo hwnkhe gari kakhaino thwi pai bwla amoni bagwi hwnkhe kisa kisa se bachao sichao ta hwnkhe kwchwng nogo sogwi sogwi wng tongkha tabuk khe. Rubber bagan, bagan, bagan malai tongkha, bo hapung rok khe para o ganai tongkha. Aro bahai tongya da na? Bahai thangnai tongkha. Kibijai thangnai tongkha. Aro phone masa nahai khel bini. Mobile masa khel. Mayo. Da dulung dulung dulung. Da gunyung gunyung gunyung. Da gunyung gunyung gunyung. Tabuk hwnkhe chwng nogo sokpaikha. Hwnkhe ayang ani nokni phaima bai kisa tamni aram nangya hai wngkha ta. Nokno nok hwnkhe tabuk hwnkhe to haino dukano thangwi manwi thangrok paidi hwnkhe hwnkhe. Asugwi tongo ta khe. Thang haimani bagwi tamjino oro phaimani tamni khasing khasing hairok wngo. Hingke tang khaina ba chwngle bwrwi borok ba haino ma tong ta bwkhano methebwi. Hingke ang ani o video no oro no pairi rwsinai hingke tini bagwi aswkno hingke kwtal video o malai sinai. Bye. Hingke norok ani o video no norok subscribe, like, share khaidi tei comment khaidi bahai wngjakha. Hingke aswkno.